एक बड़ा हीरा विलो वृक्ष एक खुदरा गांव में खड़ा था, जो कुंदल दरिया और चमकती हुई नदी के बीच बसा हुआ था, सबको विस्मित कर देने वाले एक विलो वृक्ष के रूप में। ये जादुई पेड़ किसी भी जगह के पेड़ की तरह नहीं था। इसमें ऐसा कोई जादुई राज है जो बच्चों और वयस्कों के दिलों में खुशी लाता था। कई साल पहले, जब दुनिया अभी जवान थी और सपने अभी चांदनी किरणों में पिरोए जा रहे थे, वही जगह एक दिल के साथ फेरी जिनका नाम सेराफीना था। वही जगह सेराफीना जो विलो वृक्ष के नीचे रहती थी। सेराफीना के बाल सूरज की तरह सोने वाले और पंख जैसे शाम के सितारों की तरह चमकते थे। उनकी हंसी गांव वालों के कानों में संगीत था, और उनका दिल जीवन के हर जीवित चीज से प्यार से ओतप्रोत था। एक शांत शाम, जब सूरज आसमान को नारंगी और गुलाबी रंगों में रंग रहा था, सेराफीना ने पेड़ की पत्तियों से आ रहे नर्म, सुरीले हम की आवाज सुनी। उन्होंने और करीब से आकर्षित हो गई। अपनी अद्वितीय आवाज के साथ अपने कान को एक जादुई मेलोडी की ओर मोड़ दिया। तब उसने जादुई संगीत के इस जर्रे का पता लगाया। विलो वृक्ष की हर पत्ती की अपनी आवाज थी, और मिलकर वे दुनिया के गीत गाती थीं। अपने प्यारी छूने और दयालु शब्दों के साथ, सेराफीना ने पत्तियों के साथ संवाद करना सीख लिया। विलो वृक्ष ने दूरदराज क्षेत्रों की कहानियां साझा की, जंगल के राज छुपाकर कही गई बातें सुनाई, और उसने उसे प्यार और दोस्ती की कहानियों के साथ संगीतमय बना दिया। सेराफीना, फिर उसने इन कहानियों को गांव वालों के साथ साझा किया, उनके दिलों में आश्चर्य और आशा का अभिपूर्ण किया। जब विलो वृक्ष के जादू की खबर फैल गई, दूरदराज क्षेत्रों के लोग पेड़ को देखने आते थे। वे इसके सुंदर शाखाओं के नीचे बैठते थे, और पेड़ उन्हें सुख और साहस के गीत गाता था। परेशान दिलों को शांति मिलती थी, और उनके संवापक छाया के तले सपने फिर जल उठते थे। एक दिन, गांव में एक युवक जिसका नाम लूकस था, आया। उसने अपने जीवन में राह खो दी थी, चिंताओं और डर के बोझ से दुखी था। एक भारी दिल से, उसने विलो वृक्ष की ओर कदम बढ़ाया, और वो उसके लिए एक आशा का गीत गाया। लूकस ने उसके शब्दों की गर्मी महसूस की, और उसने जान लिया कि वो जगह पा गया था जिसकी वो दिन रात ख्वाब में बेकरार था। पेड़ की सावधानी से देखरेख के तहत, लूकस ने दोस्त बनाए और दया और करुणा की मूल्य को सीखा। हर दिन बीतते समय, गांव में विलो वृक्ष की जादू की एकजुटता बढ़ी, जो विलो वृक्ष की जादू के साथ एकजुट हो गई थी। कई सालों बाद, लूकस गांव के किस्सेकार बन गए, विलो वृक्ष की कहानियों को नए बच्चों की नस्ल के लिए बदलते हुए। और इस तरह, जादुई पेड़ की कहानी जिंदा रही, जो सभी को याद दिलाती थी कि दया, प्यार, और कहानियों की ताकत सब कुछ को खुशी के दिनों में भी खूबसूरत बना सकती है। और गांव के दिल में, विलो वृक्ष अगले दर्शकों के लिए अपनी प्राचीन ज्ञान के साथ गाता रहता था, जो अपने शाखाओं के नीचे आश्रय की तलाश में थे। The Whispering Willow. In a quaint village nestled between rolling hills and a glistening river, there stood a magnificent willow tree, known to all as the Whispering Willow. This enchanting tree was not like any other in the land. It possessed a magical secret that brought joy to the hearts of children and adults alike. Long ago, when the world was younger and dreams were still woven in the moonlight,
a kind-hearted fairy named Seraphina lived beneath the whispering willow. Seraphina had hair as golden as the sun and wings that shimmered like the evening stars. Her laughter was music to the ears of the villagers, and her heart overflowed with boundless love for all living things. One serene evening, as the sun painted the sky with hues of orange and pink, Seraphina heard a soft, melodious hum emanating from the tree's leaves. She leaned closer, her ears attuned to the enchanting melody. It was then that she discovered the source of this magical symphony. Each leaf on the whispering willow had a voice of its own, and together, they sang the songs of the world. With her gentle touch and kind words, Seraphina learned to communicate with the leaves. The whispering willow shared stories of distant lands, whispered secrets of the forest, and serenaded her with tales of love and friendship. Seraphina, in turn, shared these stories with the villagers, filling their hearts with wonder and hope. As word of the whispering willow's magic spread, people from far and wide came to visit the tree. They would sit beneath its graceful branches, and the tree would sing songs of comfort and courage. Troubled hearts were soothed, and dreams were rekindled beneath its protective canopy. One day, a young boy named Lucas came to the village. He had lost his way in life, burdened by worries and fears. With a heavy heart, he approached the whispering willow, and it sang a song of hope just for him. Lucas felt the warmth of its words and knew he had found the place he longed for. Under the tree's watchful gaze, Lucas found friends and learned the value of kindness and compassion. With each passing day, the village grew stronger, united by the magic of the whispering willow. Years later, Lucas became the village's storyteller, passing down the tales of the whispering willow to new generations of children. And so, the legend of the magical tree lived on, reminding all who listened that kindness, love, and the power of stories could transform even the darkest of days into something beautiful. And in the heart of the village, the whispering willow continued to sing, its leaves rustling with the wisdom of ages, nurturing the dreams of those who sought solace beneath its boughs.